guys, good evening, welcome back to my channel. Haino hai ani channel no norokno jotono no lamsogo. Chwng tini tam khainai kulo kisa sala, chwng tini tam khailainai? Momo khaijana. Chini life ni first time chwng tini momo khainai. Bahai khe khai, tam khe khai nai tongdi. Khaina khe to saimano bahai khe khai, but chwng ekbar phano khaini eko kisa nervous wngo, saimaya bahai bongno bwtwi bongno thothokno thothokya. So norok chini logi tongni nai tongni choyati khaiwi ang tabo start khainai. No tam se hinani mono tam hin kulo do saga de. Moida sapigwi. Moida no sapigwi, tei khe toni khe kisa swkang ma toni bo, kisa swkang, like, 1 hour, half an hour, atwi khe rogo ma toni bo, atwi khai iko, tabuk sapigwi kisa toni nai, tabuk hwnkhe chwng chicken rok, wngko khaisinai ta boil rok khaisinai ta ruksinai ta nai tongnai chini logi o, tak momo twi khaiwi chwng kholobwi toni nai, cover riwi. Iko naidi, chini momo ni bagwi chwng oro tabuk sui chicken rokno sui yakni rugwi rikha, tam tam rikha hwma khe tomato kainwi tei chicken tongo tei moso, hwnkhe tei hasing risum chwng tabuk bono bisingo dai tari abo, abo bising ni se, abo twi ta phano di. Tei piyaj kisa chwng tabuk bono ruknai, mo rukmani pore hwnkhe nai tongnai vlog no ang nogo phunukgani chwng tam khai. Sasingo chwng je chicken no rukmani boil khaimani, finally chwng abo kariwi grind khai paikha. Iko abo o jaga o nukmankha na. Iko tabuk meda hwnkhe o jaga o tabuk mono phulnai. Guys rok tamoni bai je chini phulma manwi kwrwi haiya tongo, but mairango riwi phulchiwano hinwi iko phulmani mobo tongo, oro chwng riwi phulchinai. Phulnai hwnkhe sabo yang nasikla miss. Miss da hinani kwkwi da hinani bwrwi kaham kaiwi. Oro hwnkhe chwng chini mai mui songwi tongo belai kothok kothok. Phunukgano chwng ta mui songkha. Nai tongdi tak bahai khe khaikha. Kiting kiting khai tongo naidi. Chwng chini chutney rok khainani bagwi hinkhe oro tomato no rugwi tonikha, iko moso rok bo, piyaj rok bo, chwng mobo khainai. Wngkha, wngkha. Ridi di ta, tabuk riwi mone ridi. Ayang bo ayang bo vlog khai tongo hwnkhe. Moida kwran te riya. Tamoni baidi chwng hwnkhe rwngya, chwng tini se first khaio. But agi rogo hwnkhe onek nukha je khaimani, niji khainaiya kho kwlai hinwi uansugo, but onek aswk je kwlaiya, kisa kothin tongo. Naidi. Hi, Mister Sabindra Tripura. Nini mwkhang kisa phunuk, hi hinla. Welcome, Lamsogo ani channel no. Kuru aswk, aswk khe rikhe chaglak bole, naila, dakhoni hindi. Dolla. Kiting. Biko phunukla, wow, naithokka, belai naithokka. Ting ting nungkhai, Mister. Cut khaiya. Kisa funny moment no bo tongo nongni da ting ting ting. Ting ting ting, ting ting ting, ting ting ting. Tei kisa phunukla? Ang lachi ting, lachi ting. Lachi ting, lachi ting hinya ko. Ni momo khaibai katiar. Tei tabuk hwnkhe khaisinai. Oyang khai omo khai chutney. Chutney khai tongo. Omo khai aro thok phul tong piyaj khai. Tate abo kwphaya twi. Naithok yang suka. First time bwla. Chwng second time o tisa nongno kaham khe khai phunuknai. Tini bwtwi bono siro ang sanaiya. But norok chini video no enjoy khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi, haiya diba na? Chwng bwswk dukho chini mixer bo kwrwi nakulo. Omo le basa o singke. Ridi kaisa kaisa khe. Taksara ri tongo kaisa kaisa khe. Twi riga to tola o. Ri naita ulo man tisa. Omo srap thangai. Bwsa tiya. Ati khaya pho de yango. Koriwi tongo. Chasa khaya na. Sagi ang kate kaisa na hade. Ta srap ri de olong ke thani. Sagi ang kate kaisa na hade. Sagi ang kate kaisa na hade. Te kaisa tongo, te bo tongo. But chwng se aswk tei first time bwla aswk kwbang khailiya, tangwi hinkhe Chwng saibo maya idea bo aswk kwrwi bahai khe khainani. Chutney phul baikha. Tomato chutney. Tangwi thokma ri himba jate bo chwng mo jate steam khaibaimani pore jate kwphaya wngnani jat. Swrap ya wngnani bagwi. Chwng bwswk khairok mai chana hanai. Chini a thok phulmani wngkok bo kwrwi chwng yak bai se ma khaio hai dukho. Guys, mole bo se khaio. Ang khaiya bo piyaj. O, ang no khai. Hai momo pok sai rika. Finally, chini momo. Tabuk munsinai, gas khai, gas khai. Wow. Khai. Mai. Moke, mo. Phunukla. Tak to phunuknai ba kulo. Thaichuk. Phunukdi khulugwi. Uff. Tongo. Iko. Tok bahan bai chakubra. Songjak. Akono oro phunuksinai. Muya hakutui. Khuna songnai. Finally, chini momo wngwi paikha, chwng tabuk current hasina. Nungya, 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 phai, nungya, phai, twi kwlai nai, phaila nung, Mister Jan Debbarma. Nahala, tolani step ta kari de, tolani step kari nangya, abono hakai nungbo. Iko tabuk chwng kari sinai. Ang khai nang. Piyaj ke tat ni ta. Abo, abo ya, abo, abo teri, teri de. Ya, arun bera de, hao bera de. Hao ya, abo green ko thai. Final look. Wow. Engko to re engko. Hore engko kari ma mane hore tharok hore. Final look. Wow. Momo kari kha, omo khe chutney kha. Ano sam phunukla. Salaina nai tongo. O tungmani. Tungmani. Sakha. Thoka. Ang expect khaiya musukai thogan hinwi. Belai khe kothok. Ta ang chakna kho. Wngkha. Je wansugwi maya je chini momo mwswkai thogano hinwi. Belai khe kothok wngkha, belai khe thokha. Ani video no orono mwthak ri sinai. Nai tongni ani vlog no, ani vlog no enjoy khaidi. Bye bye, see you next video, bye bye.